Bawi Khrih ah duhdawt zetmi RVA a ngaitu nu le pa u le nau pawl, Emmanuel Bawipa hmin in cibai ka run lo buk hai. Tuini ka lo hlawm duhmi cu kan idol cu Jesuh Khrih a si tinak thu a si pei. Tuini kan siarmi Baibal a voikhatnak ihsin Khrih ih ral timi Mirang ṭong in cun Antichrist timi thu a si. Khrih ih ral cu zo pawl so an si pei? Tuini kan siarmi ah John in Khrih ih ral cu Messiah, Jesuh cu Messiah a si lo a titu paoh cu thuphan pertu a si. Cupa cu Khrih ih ral a si ih Pa le Fapa a hnongtu a si. Ziangahtile Fapa a hnongtu cun Pa khal a hnong ve a si, tiah John kuat khat bung 2 cang 22 ihsin 23 ah in sim fiang. Khrih dotu, Khrih ral kan ti tikah Khrih siseh, a zirhmi pawl siseh, a kawhhran siseh, a tuah dahmi pawl siseh, dodalnak a si vekin Khrih hmunah tla amah le mah hmun latu pawl an si. Jesuh Khrih hrang hmun va pek loin mah le mah kha Khrih dinhmun ah khaisang awknak tla a si. Jesuh Khrih nih in sim cia kha Mate bung 24 cang 5 ah mi tampi cu ka hmin in an ra ding, keimah hi Messiah ka si, tiah an ti ding ih mi tampi cu bum an tuar ding, tiah fiang zet in in sim cia a si. Thuphuan bung 12 cang 9 ah rulhreng tumpi, khuahlan rulpi, khuasia silole Satan ti ih kawhmi leilung pumpuluk mibumtu cu van ihsin hlon a si zo, tiah kan hmu. Curuangah Lucifer timi khuasia cu khuahlan lai ihsin mi va bum dingah a tawivak rero dah zo a si. Kan san ah tla a tefasin pawl hi mi bum dingah an tawivak rero thotho lai a si. Satan ih hnaṭuan cu leitlun ah mi va bum dingah a si. Vancung ah cun Pathian hmaiah dingin a sun a zan in kan unau pawl mawhpuh dingah a si, tiah Thuphuan bung 12 cang 10 in sim bet. Mibum hnaṭuan cu Khrih dotu, Khrih ih ral a si ti kha thei uh si. Paul in Efesa cakuatnak ah, Paul in Efesa khua ih kawhhran member pawl hnenah, "Ka feh hnuah ṭihnungza cinghne hrang an ra ding ih tuurun pawl hi an zoh men lo ding ti ka thei. Nanmah sung ihsin mi hrekkhat cu an lam ih hruai duh ah thuphan per tahratin zumtu pawl an hruai sualnak tikcu caan a ra thleng ding," tiah ralrinnak in pek thu cu Tirhthlah bung 20 cang 29 ihsin 30 ah in sim fiang ti kha kan hmu thei. Kanmah lak ihsin paisa duh ruangah maw, thuneihnak duh ruangah maw, lal duh ruangah maw, ṭhenṭheknak a suak ding ih mipi buai phah in mibumnak hnaṭuan kan hmu tikah Khrih dotu, Khrih ral cu kan sungah a thok zo a si ti kan thei thei a si. Ralring uh si, an simmi le an hruainak kha va zum hlah uh si. Cuhnakin tuini kan siarmi John kuat khat bung 2 cang 27 sung ih ta vekin si sawn uh si. Nannih cu Khrih in a Thlarau nan parah a lo toih zo ruangah cuih Thlarau nan sungah a um ahcun midang ih zirh rero nan ṭul nawn lo. Ziangahtile a Thlarau in ziang hmuahhmuah cu a lo zirh ih a lo zirhmi tla thuphan a si fawn lo, thudik a si sawn. Curuangah Thlarau ih zirhmi cu thlun uhla Khrih thawn pehzom aw ringring uh, tiah in zirhmi kha kan hmu a si. Kannih cu Pathian ih ta si dingin Thlarau Thianghlim thawn hriakculhnak ngahmi kan si ti duhnak a si. Cumi cu baptism kan ngah lai ah siseh, Khrisma thapeknak kan ngah lai ah siseh, hriakculhnak kan ngah a si. Olive hriak thianghlim thawn culhnak kan ngah a si. Khuahlan lai ah Israel miphun pawl lakah puithiam pawl siseh, siangpahrang pawl siseh, cun profet pawl siseh, hriakculhnak an pek ih Pathian ih Thlarau Thianghlim cahnak cu an parah a rung thleng ṭheu ih Pathian ih miphun kha dik le fel zetin thianghlimnak thawn Pathian ih duhdan vekin an rak hruai thei a si. Puithiam pawl kha hriakculh in ordination pek dingah Suahlannak bung 29 cang 7 ah, cule hriak la awla puithiam Aaron ih lu ah na toih pei ih cuticun hriak na culh pei, tiah kan hmu thei a si. Siangpahrang pawl hriakculhnak thawn pehpar aw in Samuel ukhatnak bung 10 cang 1 ah Profet Samuel in siangpahrang ih hrilmi Saul kha hriak a culhnak thu kan hmu. Samuel ukhatnak bung 16 cang 6 ahcun Samuel in David kha siangpahrang si dingah hriak a culhnak thu kan hmu a si. Cun profet pawl thawn pehpar aw in profet Elijah in amah roltu ding profet Elisha kha hriak a culh a si, tiah Siangpahrang Thuanthu ukhatnak bung 19 cang 16 ah in sim kha kan hmu thei, kan siar thei a si. Jesuh Khrih cu lei le van uktu siangpahrang Melkhizedek vekin a kumkhua puithiam le profet tum bik a si ruangah Thlarau Thianghlim thawn hriakculhnak a ngah a si, tiah Tirhthlah bung 10 cang 38 ah kan hmu thei in zirh a si. Piter kuat khat bung 2 cang 9 ah, sikhalsehla nannih cu hrilcia miphun, siangpahrang ih puithiam, miphun thianghlim, Pathian ih miphun bulce nan si, tiah kan hmu thei. Curuangah kannih tla baptism kan ngahnak thawngin puithiam miphun, siangpahrang miphun le profet miphun kan si a si, tinak kha Second Vatican Council ih meeting pi ah thu in zirh a si. Puithiam kan sinak thawngin kannih tla nitin tein kan ruang pumpi cu a thianghlimmi le cohlan tlak raithawinak bangtukin Pathian hnenah rak hlan ding kan si a si, tiah Rom cakuat bung 12 cang 1 ah in zirh fiang a si. Siangpahrang pawl in an ukmi ram kha ral pawl in an lon thei lonak dingah ral an do ṭul a si. Kannih tla siangpahrang miphun kan si zo ruangah leitlun tisa ral le khuasia ral pawl kha nitin in kan do ṭul a si. Cumi cu kan thlarau nih humhimnak a ngah theinak dingah a si. Profet miphun kan si kan ti tikah kannih baptism ngahtu pawl in Pathian ih Thuthang ṭha kha sim dingah ṭuanvo kan nei a si. Kan nuncan ziaza ṭhatnak le duhdawtnak kan neihnak kha leitlun khuavel pawl in Pathian an hmu theinak dingah a si. Jesuh Khrih in John Gospel bung 13 cang 35 ah, pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si, tiah in zirh a si. Kan dungzarh ah a lar zetmi cu Myanmar Idol program ih winner hril ni a si. Idol timi cu thinlung tak tein uarnak, Kawl ṭong in cu a te suainak a si. Benjamin maw, Tan Khun Caw maw, Yoki maw, Esther maw na idol cu? Na tikcu caan le na tangka pawl hmanah idol voting ah maw na vorh ṭheh zo kha? Thla na cam lai ah na thinlung sungah na idol voting pekmi hi a cuang rero lo maw? Asinain kannih zumtu pawl ih idol cu Jesuh Khrih lawng si hai seh, tiah saduhthah a si. Jesuh Khrih hmunah tha na pek zetmi na idol a lut pang a si ahcun Antichrist Falam ṭong in Khrih ral na cang ding a si ti kha thei sal uhsi. Ziangahtile Khrih ai ah anmah kha hmun na pek zo si lo maw? Cun idol ihsin idolatry a rak cang pang sinsin ahcun a poi sinsin a si. Idolatry ti cu milem biaknak ti a si. Cun idolater timi cu milim biaktu a si. Minung asilole thilri kha na uar tikah na idol a si. Idol ai in na ihmut thaw lo, rawl ei ka thaw lo tiang tiang na rak cang a si ahcun idolater asilole idolatry ah na cang ding. Khrih dotu na si ding, Khrih ral ah na cang ding, ralrinnak ka lo pe sal. A lo sersiamtu le a lo rundamtu Jesuh Khrih teh kha tlukin na uar maw, na dawt thei lo maw? Kannih hriakculhnak ngahtu siangpahrang miphun, puithiam miphun, profet miphun pawl ih idol cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih cu idol winner a si. Myanmar idol winner a si lo. Leitlun ih idol winner a si. Vancung ih idol winner a si. Kumkhua ih winner a si ringring a si. Zohman ih an piang thei lomi, an long thei lomi, an zuam thei lomi a si. A cumi cu kan thinlung, kan nunnak le kan ziangzongza thawn duhdawt ding kan si, uar ding kan si. RVA a ngaitu nan zate parah naute Jesuh nih a thar in lo thluachuah hram seh. Amen.